Cari amighi dea Maratona Veneta, bondì, bon marti, ancò marti, parola co la M, ansi, adiritura parola co la MA, fin che ghe faso, cato fora parola adiritura co marti, MA. Macia. Macia. Cosa vol dire macia? Macia vol dire na macia, te te si fato na macia, te te si sporcà. Ma quel che me interesava a mi farve capire, parché no me ga mai piasesto l'aprocio paroeta, paroeta, paroeta. Vedi che bisogna andare oltre par capire i sistemi. Quel che me interesava, sempre par comparasion, xe capire parché in veneto qua ghe xe na C normale, na C dolse, no? Macia. Dove che invese savì ben che l'italian el dixe macchia. A parte che qua l'italian ga adiritura la dopia, ma la xe na dopia finta de l'italian, me interesava che qua ghe xe na C dolsa e qua invese ghe xe na C dura, macchia. Ben, come se fa a capire par che motivo? Basta resaire quel che xe el termine originae comun. E el termine originae comun el xe el latin macula. Macula, che a un serto punto, pensè anca, no so, immacolata, no? In italian, che però vien fora da immaculatus, immaculata, che el caso xe in latin. Sicuramente ghe xe el corispondente anca in inglese, e compagnia cantando, ma sta parola qua, za inte el latin medio, disemo, la scomisia a deventare macla, cioè sparise sta U qua, che xe na vocae atona, de conseguensa, la pol sparirse via. E vien fora macla. E cosa xe che capita? Capita che quando che inte na parola de origine latina, come macla, che la gapie dentro el gropo C, C, L, pi n'antra vocae, sucede che in veneto sta roba qua la deventa C dolse. Invese l'italian el ga ciapà tuta n'antra strada, che la fa deventare C normale. Altre lengue, sto gropo qua, le lo fa deventare, come se dixe, le fa deventare altri soni, no? Ma, par esempio, deso ve faso un altro esempio. Femo un altro esempio suito. La parola ciave. Defati, ve digo a costansa, poso adiritura sostituire. E qua, infati, in italian catarò chiave. Ben. Donca confermemo sto schema. Da dove vegneo? Dal latin clavem. Perfeto, no? Bon, enclave vol dire sarai su co la ciave, dove che se fa l'elesion del Papa, no? Perfeto. Altre lengue, disevo, altre lengue neolatine, da qua le ga tirà fora, deso no so come se dixe macia in portoghese, probabilmente xera n'antra origine, opure xe la stesa, ma no conoso la parola, ma ghe xe i disionari a posto, vedì qua, semo drio rajonare a schema, a sistema. Anca se te manca la conosensa de un pasajo, basta che te vai a verificare se xe dentro, se xe fora, se xe n'antra origine e compagnia cantando. Ma qua sicuramente poso dirve che se dixe, se scrive cusita in portoghese, ciave in veneto, chiave in italiano, chave in portoghese. Se scrive cusita, però se pronuncia sh, quindi xe na scritura che someja de pi a l'italian, ma a livelo de pronunsia che someja de pi al veneto, parché ghe xe stada na palatalizasion. Ben, questo par farve capire cosa? Che quando che se rajona de lengua veneta, se deve rajonare de sistemi paraleli rispeto a un sistema italian, che ga ciapà n'antra strada, rispeto a un sistema, par esempio, lusitan, quindi portoghese, apunto, che ga ciapà el sistema co la sh, va ben? Ok. E, par esempio, in sto caso qua, el francese el ga tegnuo la cl. Bon. E ora ogni lengua, a partire da stesa base latina, sul steso fenomeno, la ga la tendensa a doparare el so sistema fonologico. Nialtri, de conseguensa, qua ghemo la tendensa a metere c. Par queo che l'altro dì co ghemo fato declarasion, avevo dito che el vero saria stà deciarasion, però no lo doparemo mia parché semo abituai a doparare sul lessico alto ancora le struture fonologiche del latin. E ora disemo declarasion, come che no disemo mia prociamasion, ma proclamasion, no? Eco, e ora sto qua xe la motivasion. Tosi, fato che ancò, taiemo el nostro metro, dove go meso la forfe? Qua. Ah, grasie par tuti quei che me ga comentà, forfe, forbese, sisora. Podaria veramente, so ese de sisora, podarisimo fare un video so un sabo. Gavemo fato l'episodio, el 20 xera sto qua, sì. Ne manca altri 80, tosi, se vedemo doman. Ciao ciao, Maratona Veneta.